ကြည့်လို့ရှင်ဆရာတော်ရှင်မြတ်တီဗျာယနေ့ညသာသနာတော်နှစ်2565ခုနှစ်ဩဇာတက္ကတိ1383ခုနှစ်တပိုးတွေလာဇန်13ရက်ခရစ်နှစ်2022ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ13ရက်တနင်္ဂနွေနေ့ညဓမ္မဒါနကုသိုလ်ရှင်များဖြစ်ရသောကိုနန္ဒအောင်ဆွမ်းဤ33နှစ်ပြည့်မွေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ဖြင့်ဖခင်ကြီးဦးအောင်ဆွမ်းအားမှုထား၍သမီးမခင်တူတူအောင်ဆွမ်းသာကိုနန္ဒအောင်ဆွမ်းမိသားစုမိထီလာမျိုးနေမိခင်ကြီးဒေါ်သိန်းထွေ6လပြည့်အာရည်စု၍ဖခင်ကြီးဦးစိန်ထွန်းအားမှုထား၍ကိုဝေမျိုးထွန်းမဆုတီရာထွန်းသာဖုံးပြည့်ထွန်းသမီးစုပြည့်ထွန်းမိသားစုမန္တလေးမြို့နေမိဘနှစ်ပါးအားရည်စု၍ဒေါ်သွဲနှင်းအောင်ဤမွေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ဖြင့်ဒေါ်သွဲနှင်းအောင်မိသားစုတို့မှဆင်းရဲခြင်းပါပြုလုပ်သောအွန်လိုင်းဓမ္မသဘင်နှင့်ဆက်လျင်၍ကျူးတော်ရှင်ဗမောက္ခကျုပ်ဆရာတော်ဖျားကြီးမှတရားဒေသနာတော်များဟောကြားခြင်းဖြင့်ပေးသနာတော်မူပါယံဖျားပြည့်တော်ခြေတော်ဆောင်ဥက္ကဋ်၍ယူသည်စွာလျှောက်တာပါတိဖျားဒါသနာတော်နှစ်2565နှစ်ကောဇာတက္ကရ1383ခုနှစ်ဒီဝရလဇန်23ရက်2022ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ23ရက်တနင်္ဂနွေနေ့၌အွန်လိုင်းမှာဟောကြားအပ်သောယဘုဒ္ဓဤအနမတေကဒေသနာတရားဒေသနာတော်အပိုင်းနှစ်အနမတေကဒေသနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးသုတ်ပေါင်း20တဲကဒီနေ့၅ခုမြောက်သုတ်ကနေစပြီးတော့ယသဗျာဘာရီဟောခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုနိုင်မသားကြရအောင်ပပဒတုတ်လို့အမိပေးထားတဲ့တုတ်ကတော့မေကွန်တစ်ခုအကြောင်းပြုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတာဖြစ်တယ်။သာဝတိမြို့စေတွင်အကြောင်းမှာတရင်သုံးနေတဲ့အချိန်ရဟန္တာဘာကမြတ်စွာဘုရားထံလာရောက်ချင်းကပ်ပြီးဒီမေကွန်မေးတာဖြစ်တယ်ကိဝန္နုခောနုခောဗန္တိကပောကပ္ပောကပ္ပအလို့ပြောကြတာပေါ့ဗဒ္ဒကပ္ပဗဒ္ဒကပ္ပပမလို့ပြန်တဲ့အခါကပ္ပောကပ္ပအလို့ပြောလိုက်တော့ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ပေါက်ကြသလဲတော့မသိဘူးနော်ကပ္ပအလို့ဆိုတဲ့အသုံးကိုသုံးနေကြတာမြတ်မပြေးမှာရှင်နေကဘာကဘာလောကကြီး ਨੇ ပြောတာတွေကဌာနတစ်ခုကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ပြောတဲ့စကားမျိုးတွေဖြစ်တယ်ကဘာဆိုတာတရဝရီရှိနေတဲ့ပုံဌာနလားသို့မဟုတ်တရဝရီလားဘာဦးဆုံးလို့ရဲဆိုတော့ကွယ်ကွယ်ပြပြသိဖို့တော့လိုတာပေါ့သူတွေကရှင်နေကဘာဆိုရဲအသုံးနဲ့သုံးကြတယ်ကဘာမြေကြီးလို့လည်းပြောကြတယ်ကဘာနိုင်ငံများဆိုပြီးတော့လည်းသုံးကြတယ်အဲ့တော့ကဘာဆိုရပါဘူးပြောတာလေယမရီသုံးနေတဲ့ကဘာဆိုတာပါဠိလိုကြတော့ကပ္ပလို့သုံးတာဖြစ်တယ်ကပ္ပဆိုတာအချိန်တိုင်းတာတစ်ခုကိုပြောတာပဲသူကဖြစ်ပေါ်ပြီးတည်ရှိနေတဲ့အချိန်တိုင်းတာတစ်ခုကိုဆိုလိုတယ်ပေါ့အဲ့ဒီအချိန်တိုင်းတာတစ်ခုဟာဖြစ်လာပြီးတော့တည်ရှိနေတဲ့အချိန်တိုင်းတာတစ်ခုဆိုတာဩဂတလောကကြီးကိုလည်းရည်ညွှန်းနေပေါ့ဩဃတလောကကြီးကဖြစ်ပေါ်ပြီးတော့အချိန်တိုင်းတာဘလောက်ကြာတယ်လဲတဏ္ဍလောကကြီးတဏ္ဍလောကဆိုတာတော့သိကြတော့မှမဟုတ်တာလူတယောက်ကတိခိဆိုပြောမှဆိုရင်အသက်တရားတွေမှာတည်သွားကြတာပဲလေတတူတဲ့ခိမှဆိုတရားနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကမတန်းရှားပါတယ်တရားတွေမှာတည်သွားကြတာအဲ့တော့တဏ္ဍလောကရဲ့အတိုင်းတာကိုမေးတာတော့မဟုတ်တော့
ở cái đó là cái gì đại đa đặc khu đồ đồ đấy, đi làm hấp dẫn. Các bạn gì đặc khu hấp, nhất sĩ biểu quay ra bị là nào mà, các bạn đặc khu hấp tiếp tiếp biến phi là, ở đây mà phi sinh nhị lê gu gì đấy, các bạn sợ nên bắt đầu phi sinh nhị lê gu, phi sinh nhị lê gu à bà nói thế. Bí lão nó biết đấy các bạn mà xem, bí sa lão này chính là nè sa bí lão, bí đi mà nghe cái, alo mà lão chăng đi đấy chính là, biết đi đấy chính mà anh xóa được, ai là u, tao muốn đặt các bạn lúc khó đấy, biết xí đi đấy đại đa, biết xí đi đấy chính bài, u bảo mà xí chứ biết mà xem. In đây in ngô mi lão mi sơ, sa lão nè chen a sa vi, tay in ngô biao quê tòa đi ti ong, biao bong ti yao đi ti ong, chen mày nè kuê. No, mi lão nô biao giao tòa đi, chen a chen mày nè kuê. Eri biao giao tòa đi, in ngô biao sao phu chu za nè đi. Biao mày sao kem a. Bí lão miền nhị à đi đại mới xin đi đấy, rồi bí lão đi đấy, chỉ mấy người tao muốn đào lục khó đấy, bí lão bí rồi, bí lão miền nhị phía chân gì đó cả, tao muốn đào thay gì lục khó đấy, tao muốn đào thay, rồi mấy đứa đi xin lên bí rồi, sau sau đến sau bí rồi sau lại, em biết sau này đấy, chỉ mấy người vui đào lục khó đấy. Em bí đó luôn, em đã đi vào đây lâu rồi, anh em mà nè nè ra, anh chỉ xin nè ra, anh là vui vẻ thay đồ khỏi, đã u bơ mà nè nè biết biết, nó. Các bạn gì thì cứ là, mi lòng nó biết xí đấy, rồi các bạn mà mi sáng lâu nè, chén ăn nè bi rồi, à luôn lâu chẳng đã đi thì ông, đã vô đã cả ba lục khỏi, biết xí nè đấy, bạn thì cứ, anh đi biết xí đấy, đại gì về, mi lòng tôi cho đấy. Các bà gì hả? À mà mấy xí rồi bên này. Bí lòng quên gì, bí lòng biên gì. Màu này mê mê phiên đi đấy. Chị mấy người tao muốn đặt thả ý được khó đấy. Biết xí đi đấy, đại đi xí đi đấy. Chị mấy người tao muốn đặt thả ý các bà. Ê ra ngu các bà bíu mô sử bí rồi mô yu lại đấy. Mô đi biến yu lại đấy khá chả rồi. Còn là bí giáo biết gì đó đấy, mô ni mô a di này lòng chuyên đi đấy, giờ gì được cái mà gì đi loạn mô bí rồi, ở cụ thể đi kiến huy bí, các bà gì sa đình phi bồ la ni đấy, chế ngô, đi sau ni đấy, chế bái ngô, vui vui đa lục khó đấy, à lòng đi sau lục bí đó bí. Đi chôn trên miếng mồ đó là bỏ là vì alo à, tao muốn ra gì đi, tao gì đi, gì đi cũng bỏ là đấy, nãy giờ cháu đã lấy bỏ là đấy, alo à, cũng lấy gì các bạn, yêu gì biết mi đó, phiền là vì đấy nào mà, mà biết mà xin đi xin đi đâu, vui vui đã thay đi được khỏi. Rồi các bà sợ là thì chế máy như lê gu bao giờ bị rồi đã lấy đi anh đã ra các bà cha chế này đi rồi luôn các bà gì thì cứ là đi xin này đấy chế máy ha bao lâu cha đấy lê đi xin là vì sao vui vẻ đã thấy rồi các bà bao lâu cha đấy lê được rồi rồi các bà sợ là đi sau bi rồi đi xin đi để nhà được khu luôn. Cú mà xui rồi cũng phải đi sau bi rồi, phải để ra bi rồi cái này thì họ xin đi, à đi xin đi đó, lâu chả được lấy. Rồi cái vài gì được khu này lâu chả được lấy. Đi đâu mi đấy mi cũng miêu bỏ, ra Bali à cáp à. Các bạn sợ ra,
đánh đá đá khu. Sĩ cháu yên nhóm bí rõ, bí rõ mấy gồm nhớ phía đều. Bà đá kà bá sọ phía áng á dụ bình nè kà bá yí. Kà gu tán nà, kò nà gà mà nà, kà tà bá gò rà mà lò sù rè, phía lì dụ bình bí tòa bí. Nào bình ông mẹ phía áng á rì mì tì á phía. Phía áng á dụ bình bí nè tì kà bá yí áp yá xì mà. Rồi phía áng á dụ bình nè, thu cha rè kà bá phía lù bát rà kà bá. Mình là nè bí dụ nè kà bá, con dung kà bá lù sù lù lù. Bát rà sà phê sù, con dung, lạ bá dung kà bá dì. Anh lù, tì kà bá mẹ tè ngay ngà, tì lù kà bá mẹ, kà bá tà tên nè kà, bà tì bó tà rà bí dụ sà phía bó ngay. Rindu kapa riha miyam miyazwa shire. Miyam miyazwa shire te mai di kapa ta khu ye. Ta dam lao shi ta le. Di me gom me ra phya te mo. No? Di shi ni re kwa ye ta dam lao cha le. Ero yanur vaha. Yaswa bhyat diya na biro phyago. Ki wat ri ko nu ko bandi kapo. Simhya. Kappa sure. Cô bà đánh đá gì ta khu hả? Cô bà gì hả? Lâu xì bà ta lê. Rồi đi ta gái, yà mê mê sửa xì nó. Các bà sửa ra. Đi sau đó rồi, ô gà ta lô gà gì đủ, đi đủ bió rủ yà mê. Cô bà sửa, ô gà ta lô gà gì. Phía tì nê rồi, ô gà ta lô gà gì hả? Lâu chà ông đi xì ta lê. Cô bà ta khu ta khu hợp lâu thì ông chà ta lê. Thì mê gông mê ra phía đây. Rồi mẹ xô bia phía đây. Thì gông khô bê khu cắp bộ. Sì rê rê, cô bà xô đô chà rê. Em đá mà sì lê, sì lê á rê. Tô nà tù cà rô tên khá đâu. Ít đá ní vô tà ní ít đi vô, ít đá ní vô tà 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 ní ít đi vô. Itakani vata tahatani itiwa. Itakani vata tata tahatani itiwa. Nenne piyo me sarvashin. Ba nenne lu piyo lu miyane mungte. Kawa yiya amitama shi chare. Kawa yirikhu shibola pire nama. Amitama shi chare ere. To nadu karo tenkha daun. Kanangu phobya uyam luebu ure. Nenne kawa ngu phobya me. Chia đi là đi nè rồi mà biểu nè rồi nè nè phổ biểu lưu đồng yào lưu sử dụng. Nó. Rồi nè đồng mà. Nè bóng bình nè yà sao biểu lưu lưu. Nè bóng bình nè thông lưu lưu biểu lưu yào. Nè bóng bình nè thông lưu lưu biểu lưu yào. Ở khu kê tây bàn xe rì ở đó. Rồi nghe rè nè tà tà ngà rù bà rù tù rù khám mì biểu nè chà rà. Ở đi mà, nhớ sợ bây giờ đó. Nét thao nét lê, bây giờ mình nhạc vui rồi. Bây nét thao sợ bây giờ. Nào tính cái năng nét lê về. Nét bóng, bây nét tính sợ lê bây giờ mình nhạc vui rồi. Ở lâu thì ông xì rồi bố. Ở lúc bây giờ khét đề. Nhớ sợ bây giờ xì lại đó. Sáng thăm mì rồi. Tất cả bản đá bản đi ưu bà mạc cả đâu. Simya kananne piyolu miya yeno. Nale onlu ubama ne piyolu yanai mamala. Ubama biru yabada la lu mire. Tu chukai sab lau chare sura. Piyora kedali. Pounu kage runga. Chao nya liu ku piyoye mami lana liu te piyopya. Khoi rô yé, upi sè sè rô yí. Nà vò mà xuê jín tà tà nà vò yín sáng yín sè rô sò. Tè tè yá nà nè tì yáng. Sì rè sè rô. Sà gà yín tà rà yí gà. Sì tùy ngà nè bì rò. Yín lì gà chú tò lù. Khoi nhìn nè gò ngà bìu chà tò.
Nào cái Japan này lại làm mà sao đâu, tôi vào hôm qua cú bị chụp lại. Anh cũng nói công an chưa trả bị đó. Thì đại mấy sáu thố gì đi, ai đó miền mũ đấy bỏ nó sẽ gánh là đấy. Cũng nói công chưa trả đi đó. Ai đó cũng ship gì đấy khá trả đó. Cú làm bộ plan lâu khó đấy, cú làm thế mấy cái mà. Thì lên ngàn này ngàn cô làm một miếu rồi mà si với sông sẽ thả đấy si mang cái nước khui xí đấy, cô làm một plan lâu khó đấy, ai đi cô làm một si mang cái gì à, sáng ngày nào ai cũng biết này biểu biểu một bà má biểu ở khu nhị bê cái đấy, ở khu nhị bê bây giờ tôi lo biểu biểu bê đấy, ai cũng nói cũng biểu biểu rồi. Cái này ra chỉ có biến biến bì được bọn nó, chú cha này là con nó con phê bì được biến biến bì được. Ở đây bà má thế cái này cả rồi, má bì ra rồi, anh này thế cái này đâu mà má bì, trót lùi lùi vào đây, trót đen đi đi béo béo. Ở đó bà má sau đó bà má lùi về má bì ra cao mà đấy, thằng tôi nhà sinh ngã quân này, bà má lùi sinh thằng tôi nhà sinh ngã quân này. Chào đón sĩ thế bảo lại lưu sinh, anh ấy cũng nhận đi đấy. Ở đây là một bộ mạng chết thả lưu sinh. Và mà tất cả đi lưu sinh, chào đón sĩ thế bảo. Anh ấy tất cả đi đấy, và mà tất cả đi mà đi lưu sinh, chào đón sĩ thế nâu lại. Nâu chiến bảo nhận này về, tất cả đi nạc khu mà ta thả hả. Ở tầm ấy nên bắt đầu để thâu bắt đi đi vào để dễ bị xuống. Ở đây cái ngân hàng thì dễ chỉ đạo. Nhà mà quân nhân này, anh lấy quân nhân cả, anh lấy quân nhân số vào chỗ khen này. Này ngân hàng đâu này quân nhân, quân nhân thâu nhân sinh là quân nhân. Ai nhân thâu nhân sinh là quân nhân thì mà cháu đâu này thâu lại lưu sinh, cứ nhà mà đại cái gì này. Đó. Ở chỉ bảo lấy quả. Ở trong nhà mình tất cả đều về cháu đâu nít thế lại lưu sinh này, anh người tất cả già. Ta ở qua ở quê thì tất cả nó khu vậy, qua cha già cả lão sĩ. Thế sẽ đẹp như hoa mới rồi nó. Ta đã nói tất cả nên nhà mình tất cả. Nhà mình tất cả đều đi đấy, ta đã nói tất cả mà đi vô rồi. Ờ. Tí vô lưỡi lý ế, mà tí vô sơ bí rõ, sơ bí ế mà nín. Nhà mà tất cả tí yên, tà tà nà tất cả tí vô lưỡi lý. Quán quán ế tú vô bán lại. Ô ổ dì chết đi, tí tí xin nít. Tí tí xin nít. Quán quán ế tú vô bán lại lưu sĩ yên. Nhà mà tất cả tí vô quán quán ế tú bán lại yên. Ta đã nói tới cái gì vậy đấy. Đó đó, cái sống là vì chó bây là, cái sống là mấy dấu tiêu là ở đây lý đó tới đi thả bỏ. Cái sống là vì mấy chó tí, khá là lý mấy dấu đặt tiêu bỏ. Rồi ở đây lý đi là mất hả đến này bỏ nó. Cháu tông sĩ ế, hoa hoa ế tu ế, ô ô ế chế yếu xoay ta đã nói. U o ye chet, a do gong mặt a lưới. U a dick, o a dick, she a shit, check up, knit an ella. O ye chet. And a bong lưới, đi đa gri đi, she đi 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 để ai dùng xin gì gì, bây giờ máu ở đâu có này, khu u thiên cho gì ra lao xịt, ở đây tao đã gì khé cả, sáng nay ra gì phun à, tao đã gì có ra lao phun này, phun bì rồi, tao đó xí sáng nay sẽ ra phía gì có lao bì rồi cả rồi. Phụ mới là anh này cái đó. Sẽ rồi gì cả, tâm đại gì của bà mới lại đúng rồi.
Tapi rasa kain dera pun mula awal efiaso. Tapi dera iya belau sihirong lupa lor. Tapi dah iya tu amat dapat lor. Sekain dera iya belau sih mah. Tapi lor nak luri lembi nak belau sih. Tiada luri tidak mahve, no? Tiada luri. Apa yang dia rumah mami u, mana rumah pule? Kau nak lo, oh ye jalur laut rumah mami mah. Tahu tinggi dalai lengah lilen laut rumah mami ni, nampak rumah mami u. Sekarang ni utam ni lo bilang dah ni nega, asal songong sekarang bilang sura, sama gulai jom mami ni, asal songong sura, asal songong, no. Agade, songa tau, asali sa tau, songa le tau, thong tau ya tau zaman nak kuni, sekarang ni biji lawan tu ada, era ciri biji sekarang malam, sa songong sekarang biji lawan sa, lu macam lu sih, no, mami dek, lu sum mami, kalau sekarang ni rajin le, ada lu. Lau thay, benda bi, benda main so apa jual ni ada pun, no? Tapi dah jigo miro. So dia macam si ni, no? Naga luri le miro, pelau si ni. Naga luri ale, so ni macam pun miao, jual dia jisro ni. Ada siapa dia? Pa macam si ni, no? Ni benda yang si lelu dah jual lagi bar. Ada siapa jual aja lagi, no? Tapi dah jigo gonggong ni macam tu. Sekarang ni raja ya, belau tiang si ronsu, ni bang tiang si barai lup si lay baru. Siapa raja si biri? Kalau lupa kembali ya belau si ronsu, ni bang tiang si lupa si lay bo, mati lusi. Ni bang yang apa yang mahu dah dia. Kalau lihat mami dengan engino, aku lupa belau si mami dia, ubah mahu belu ya malah payah. Suruhnya supaya. Tengah beku, jarak boleh. So biro ni so biar kepada ku ye, si jamu ku, ubah mana nale om lu biar rosso. Ubah mana ya? Cau dah adi biru tau ni. Alah ya adi usan asir de, enang alah adi usan asir de, sauk alah adi usan asir de. No, alah ya na. Sogale diusana siri. Acara mah account surama bahu cawda di biri, account mah bahu dekennya cawdo ni pide. Tahun ni ada dekennya cawdo ni pide. Alayan nanti diusana, diusana surah biar masuk no. Kamu biar jara semai mo. Surah kuar mo, aro. Nenek bapa ada yang dah surah kuar ada ni. Kilo ni mai nama we. Di jauh jauh mami. Ero, dah ini ada khusyia. Yusana surat tau ha, tapi yusana ha. Anissa tu biar esemai lu surat. Ero lo, tu deh cipi lo, titi deh cawatau ni gua deh. Lu dia apa? Kadi time mah. Pulau deh, kadai dah impi, pusa agline, puteh agline, kadai dah ngasa, waria, apa nama, kau ne, warnunya ne, wagu, cilau lai deh ka, amian dom amian ini lebi do, ya darah kadai dah ngateh, kadai dah ngat puteh, ini yang nengah kadai dah. Kadai dah sura, para nadi po, biro para nadi. Eni ma, pide, awote nunya ni ne. Ane dia cara kama, ane dia ama dejain doa biro, ecau dariu, awok le ne popir, ane dia ama dekapoda. Eri, ini dia mah dekat pola itu.
bốn này lú bia lú nhà mà đó, anh đi ăn chả mà đã khát đói bom này rồi. Ở đây lú, anh đi ăn mà đã khát bom, anh đi ăn mà đã khát bom lại lú xin này. Ở đây cháu ta đi bia để tàu nhỉ ha, ở đây bom mù cháu. Cháu đông à, tôi phi đi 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 bị công đoàn này nè. Cháu đông à, đi đi bị công đoàn này nè. Tôi đâu đã có bao giờ mà công đề vụ này. Cái bữa lâu biểu nó, khu nên là biểu. Cái năng này biểu là mà hậu phu nó. Nên này là biểu là mà hậu phu. Rồi nên đi ác giả mà đã khá bị. Nếu nữ lý này tỏa tỏa bí rồi bố đẻ đi cháu chí hả bố bà mẹ lâu bốn bí rồi cầu hẹo mẹ xóa lê. Phía này thì ác giả nó mà xíu nó. Nên đi ác giả mà đã khá bố đẻ hết xóa. Tôi đó ế là công đoán này nè. Ấn lưu bố thị trẻ chẳng đi cháu đông nhìa bá bị công đoán này nè. Tại mẹ đẹp bá sá mà công đề vũ đệ. Tại phía áp bê đệ ưu bà mạ, nó. Thật có bá yế đánh đạo phía áp bê đệ ưu bà mạ, bá chá rõ. Sẽ mẹ biết nè, có bá yí rồi mẹ biết đế vào. Lưu bá giá tìm mà có bá mẹ biết vũ. Chá yí chẳng mà. Ấn lưu bá đi áp phía áp bán lạ mà. Rồi các bạn nhìn thấy không? Bây giờ đi vô. Nát đuôi hoa cặp bò. Các bạn nhìn thấy không? Ê hoàng đi qua bê khu cặp bò. Chẳng gì. Các bạn sẽ đọc lâu xì đấy quá. Ê hoàng đi qua năng khó bê khu cặp bà nà. Nê có cặp bò tăng tí đô. Nê càng cặp bà tăng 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 tí đá. Nê kàng kà bà tà hà tàn tàn tì tàn, nê kàng tà tà kà bà kà tà tàn tì tàn. Đà lâu xì rè kà bà dì gù. Kà bà lù lè bìo rà mò gù, kà bà tà yà lù bìo rà lè mò gù. Kà bà tà tàu, tà tàu lù, tà tàu lù bìo rà lè mò gù, tà tàu lù bìo rà lè mò gù. Tà tàu lè mò gù, tà tàu, tà tàu lè mò gù bò. Bà phì lù lè lù sù lù xì. Anh nà bà tà gò yà bì khu yì tàn tà rò. Tăng Thiên Chí gà mất tí này nè, ạ xa gù mất tí này gù. Nào chóng bìa bì rò xa đò lè, ạ xa xa rà mất tí này gù. Bố bà gò đi, nà bì nhà ạ đi. Đà bò ạ nì đà bò. Yà xì bì chú nè chì bì rò. Đà bò ạ nì đà bò, tò nì ạ rè, đà bò ạ rì ạ. ạ xa xa rà mất tí này gù. Ả lâu thì ông xì chá rè, đá chá mô lô. Giá nô tiên nô hà, tên gà rà đi á rì bò mà, nhìn nguy bù đò bì, tụ bèo rà. Thì gà bà rè mà, tà rà bò áp xì bì, đô khá yào khai rà rì á, bây giờ mình đơn nè, ông nhá là bì. Thì gà bà dì, tên gà rà đi á rì bò mà, nhìn nguy bù đò bì. Tuyên đà mù rì, kìm bè phù đò bì. Thì tên gà rà đi á rì gà, lô mẹ ông chú sá bù đò bì, tụ. Nhất sợ bây giờ, ở đây hẳn ngủ. Mấy ông chế bí rồi nào, cũng đâu phải sống mà lại đó. Thế nào xì đấy, sợ bây giờ. Đã tạo đàn được khu. Nói được khá lê, hẳn đá bá gạ. À lá đủ về phía gạo, sao phú đấy. Đã đá bá đấy mà gạo, nói đá bá là sao đá. Đã bây giờ, nét đó mà hồ vũ bỏ nó, đã chênh dịp thế này. Tôi đó mà đánh đến thả ra, nó bá lâu ngủ, mà đánh đến thả ra phía đấy. Nào y hắn đó bà là khu lưu về. Kì quá nụ khô bánh đi cặp bộ. Sinh phía đá gà bà sở ra bà lâu xì rung phía đá. Yá sở phía đi gó khô bê khu cặp bộ gà bà sở ra xì ra bộ đá. Ở đó lâu xì rá gà bà gô. Nên nè, bình nè nít lưu lê, yí trá lưu mía vô. Nên bóng bình nè yá lưu lê, bíó lưu mía vô. Nên bóng bình nè thong lưu lê, yí trá lưu mía vô. Nên bóng bạn đã đau lưu lại bây giờ mới nhau, nếu bạn bạn đã đến lưu lại bây giờ mới nhau, cái ngân hàng này bây giờ mới lưu, nhớ sao vậy? Ai mà đi hàng ngày là tất cả bạn đã bán đi ủa mang cả đó, xin phi ai đấy, ủa mà bê lưu rồi option này mà đó là số option này là bao số bì, nhớ sao vậy? Thì tôi đã mà ủa mà bê ra đó, giá ủa mà áp chế. Cô rau nhí đức hư, sao ưu nhí đức hư. Tăng đề rì nè.
đi sau đó là sau u chỉ được khu ha, lấy ra cái tiêu dân á, anh nói cái tiêu dân á, sau cái tiêu dân á, con nào là vậy, con nào là cháu đâu nhỉ, bố má, anh có ăn tan để đi nét đi sau đó đấy, solo ra con đây nào gì quá, con đây nào lúc giờ này bố nào lại mất thế này, nó, tan đi nét đi sau đó đấy, con đây nào gì quá. Ở đây con đây nào gì đấy mà một nhân sự thì thế thà một nhân sự thì thế thà mà con đây nào gì thì không một nhân sự thì thế thà mà ở đây con đây nào gì anh đi bị rồi đấy tiêu sơn nào tiêu sơn nào mà đam chi đấy con đây nào gì anh đi bị rồi lưu điều cả anh nít địa cha yên tư sĩ anh nít địa cha yên tư sĩ anh nít địa cha ma tư sĩ mong nhân sĩ xóa lại lon đi ra về đi nam sĩ để đi ra bỏ anh nít địa cha ma tư sĩ về thôi yêu mày ở đây luôn ní nè mong nhân sĩ bộ nhi ha công đoàn này nè đại về để các bà mà công đi bộ được rồi đã đó là bao xí ái gì vậy nó lâu rồi biểu lúc mình học sẽ đi về về đó mỗi nhân gì là công đoàn này nè đấy nên chẳng thể mà được cả rồi cô ấy đi qua mà công đi vũ đó là cô xí đấy các bạn được qua ta hàng cái đó qua cô biểu ra lên mà vũ các bạn thấy nhau biểu ra lên mà vũ có bạn ta thấy ngủ biết là lấy mẫu phụ, mà biết lo rong số lo xin nè, anh nam đệ coi anh tân đa ro, lấy ba bì lo xin đi để tân đi ăn gì ha, anh long ngủ chả là lo, sa số ra mà đi này mà u, nam đệ ga u tiêu phô ra, lo chả bì số ra biểu lo miả ra, anh em nói xin biểu ra, nó, rồi lo chả mà mà đi xin là để phù hoa bông anh em miao miao ra. Đâu khả vô ngọt là mấy gì mà đoạn này. Lưu đi à, đâu khả miêu sông khả nghe à. Đâu khả đâu khả miêu sông bia hóa là tốt đàn đi đây mà xì. Lưu đi áo khả mê tí lưu, phê tí lưu. Ngô đề xô nó xì. Mình bé mê tí ra ngô ra rông, bé phê tí ra ngô ra rông xì nó. Lê xì mê lê xì phê bè bè mà bè. Ấn lưu ngô ghê ra mê phê à bò ra xì ghê ra hô. Bùa rai bùa rai mà mê xí đà vậy lì, bùa rai mà lại phê xí đà vậy nha. Rồi bé mê ngô ra rông, bé phê ngô ra rông rồi nó, cô lê xí bùa mê phê bê. Cô rông á mê phê đi lê xí gây đẹp bê nì. Rồi tăng thịa xô ra lông gô chả rê. Ta chào mù, đô khả rì lê miêu xô nhau khe rê. Số lượng sinh nhân đâu cả đi lại khán giả vụ đấy, giả sĩ vụ đấy, miếu sống chung nghệ vụ đấy. Đại gia mẫu lâu, tên gà ra đi á đi bỏ mà, nhìn nguyên bộ đỏ lạ bì. Rồi mấy bì tỏa rõ, thả lúc hậu đề gà lưu đi á, ạ tế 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 ở đây có miếng sò bia, ta đem hậu để cháu ngủ, thiên sa tì xì ra con. Ta tăng thì ai cũng truy bì đó, đâu cha này, bà qua gì đi để mà ngã đâu ha? Tu khả biểu sùng này khán giả vui đấy, tu khả biểu sùng này khán giả vui đấy. Cái này mà cháu nào mà hậu vui luôn, sinh nhân tôn tất đạo, miếng sò bia tên cha bì ra về phía được không? Ta đi tàu đàm mà. Tát-tá-pá sở ra mâu nhiên lưu biểu ra. Mâu nhiên sĩ nà mẹ nè. Nào tất tất cả tà-vá-cá-tâu lưu khó lê. Ê tà-vá-cá-tâu chá rõ. Sẽ hắn đá bá gà lá bí rõ mê rà mô hô phú. Đá chá rõ. Sẽ hắn đi ô sú lạy lá rê.
ยาอเมียก็ญัสวะพระศรีลายောက်ไปแล้วดีเมฆงเมียเปียนบาเมรุงสว่ากบ้าเยไดดาวเมรําหมอบตรุจาเมฆงตะคู่ก็บารุงสคีวะปหุกะนุขောบันดิกัปปะอัปปติตาอเดกันตาอะคุบะระกบ้ายောက်นี่တော့ขบ้าบ้องบลောက်ลงเก๋บารุง လေးသင်္ချေနဲ့ကဘာတသိန်းဆိုတာပါရမီဖြည့်တဲ့အတိုင်းဒါလေးမြတ်စွာဘုရားပါရမီစရတာတော့လေးအသင်္ချေနဲ့ကဘာတသိန်းအဲ့ဒီအလေးမှလည်းသတိထားဖို့လိုတယ်လေးအသင်္ချေဆိုတာမရေတွက်နိုင်ပါဘူးဆိုပြီးဘာလို့လေးကနန်းထဲတာတော့ဆိုတာအဲ့ဒါတော့ဘောဖို့လိုတယ်ကဘာကရေတွက်လို့ရတာတသိန်းရေတွက်လို့မရတာ၄ခါ တို့ပြောလို့တာနော်၄အသင်္ချေဆိုရေတွက်လို့မရတဲ့ကဘာပေါ့ကဘယ်လောက်ကြားတယ်ဆိုတာပြောလို့မရတဲ့ဟာ၄ခါပဲလို့လုံးပြောတာတော့လို့ဆိုတော့ကောရမဖေအောင်ပါရမီဖြည့်တဲ့အချိန်မှာပရမဇုန်ဒီရတဗျာရိတ်ပန်းဗျာရိတ်စကားပေါ့ဖះဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ ဟောချက်ကိုဒီပင်္ဂရာမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်ကရခဲ့တယ်အဲ့ဒီနောက်မှာဖះဘောင်24လေးစုပွင့်တယ်နော်ဖះဘောင်24လေးစုပွင့်တယ်အဲ့တော့ဒီပင်္ဂရာမြတ်စွာဘုရားပွင့်ပြီးတဲ့နောက်မှာကွန်တေညာမြတ်စွာဘုရားပွင့်တယ်ဒီပင်္ဂရာပွင့်ပြီးတဲ့နောက်မှာဖះဆက်ပြတ်ပြီးတော့ကဘာဘောင်ဘယ်လောက်ကြာတယ်ဆိုတာရေတွက်လို့မရတာ ဒီပင်္ဂရာဖះနဲ့ကွန်တေညာဖះကြာဟာတသိန်းချေလို့ခေါ်တယ်တစ်အသိန်းချေတစ်ခုလေရေတွက်လို့မရဘူးခေါနကဘာတသိန်းလို့လည်းပြောလို့မရဘူး60တဲ့ကဘာတဲ့လို့လည်းပြောလို့မရဘူးနော်အဲ့ဒါတစ်ခုအဲ့တော့ဒီပင်္ဂရာမြတ်စွာဘုရားမရောက်မရှိတဲ့နောက်မှာကဘာတွေဟာဘယ်လောက်များတယ်ဆိုတာပြောလို့မရရေတွက်လို့မရတာအဲ့ဒါတစ်ခု တခါကွန်တေညာမြတ်စွာဘုရားပွင့်ပြီးတဲ့နောက်မှာမင်္ဂလာဖះပွင့်တယ်အဲ့ဒီနှစ်ဆူရဲ့ဈာမှာလည်းပဲကဘာဘုံမလောက်ကြတယ်ဆိုတော့ပြောလို့မရအဲ့ဒါဒုတိယနှစ်အသင်္ချေเนาะအသင်္ချေတစ်ခုတခါသောဘိဒမြတ်စွာဘုရားနဲ့နာရဒမြတ်စွာဘုရားဆိုတာဒီကြားထဲမှာပွင့်သေးတယ်အဲ့ဒီဖះနှစ်ဆူရဲ့ဈာမှာလည်းပဲအခုလိုပဲအသင်္ချေတစ်ခု ကဘာဘောင်ဘလောက်ဆိုရေတွဲမရှိတဲ့အသင်္ချေတစ်ခုကြော်လွင်ခဲ့တယ်။အနောမတ္တတိမြတ်စွာဘုရားနဲ့ပထုမုတ်တရာမြတ်စွာဘုရားကြာမှာလည်းပဲကဘာဘောင်ဘလောက်ဆိုတာရေတွဲလို့မရတာအသင်္ချေတစ်ခု။၄ခါကြုံခဲ့လို့၄အသင်္ချေလို့ခေါ်တာ။ဩ၄အသင်္ချေလို့ခေါ်တာ။ပထုမုတ်တရာမြတ်စွာဘုရားဒီဘက်ကျတော့ကဘာကတသိန်း ဒါကြောင့်မို့၄သင်္ချေနဲ့ကဘာတသိန်းလို့သုံးတာအဲ့လိုသုံးတာကိုဘုရွေနေတဲ့မှာလည်းပဲဒီတိုင်းပါနော်ပါဠိဘုရွေနေတဲ့မှာ၄သင်္ချေဖြစ်ပုံကိုရှင်းပြထားတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီယဟန်ကတည်းကအခုလာမေးတာယဟန် ยะอะเมียก็ยัสสวะพะยาสิยောက်ลาจาบิเอริโกรอะเมียก็ยัสสวะพะยาโอเมเรคีวะปะหุกานุโคปันติกัปปะอัปปัตติตาอะเดกันตาคุปะระกะวะก็หนีพี่รอกะบาริบองบะลองจ่อแก่บิเลเดบะลองเมียเลเดปีเกเดกะบาริอ่ะบะลองเมียเดเล ဖះပါရမီဖြည့်တယ်တော့၄သိန်းချင်းနဲ့ကွာတသိန်းလို့ပြောတာကိုနော်အဲ့တော့ဘလောက်ဘလောက်ဘယ်နဲ့ကွာလွန်မြောက်ခဲ့ပြီလဲဆိုဖះနဲ့ကွာလွန်မြောက်ခဲ့တယ်လို့ပြောလို့မရနိုင်ဘူးလေခုနကဂေါရမမြတ်စွာဘုရားပေါ့ဝါနဲ့သာပြောလို့ရတာ၄သိန်းချင်းနဲ့ကွာတသိန်းဆိုတာအဲ့ဒီပတိုင်ငယ်လဲကွာ၄ရှိတာပဲအဲ့တော့ဘလောက်လွန်ခဲ့ပြီလဲလို့မြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်တဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားက ဘုဟုကခောပိခွေကပ္ပအပတိတာအတေကန္တာရဟန်းတို့ကဘာရီဆိုတာ
Yong mía xua tó kó wari lo ngay rap xe de. Tí ná tú kira tén khá tó. E bán ná kawá lo ngay rá xura. Ní ná bió lo mía wú de. Ní bóng bó lao xua. Ní tí yá bóng bó lao xua bió lo mía wú de. Kawá bóng bó lao lé bió lo mía wú. Ní yá bóng bó lao xua lé. Yá tí yá nét. Xá gá ná nét bió bí lo lé bió lo mía wú de. Thóng gá ná nét bió bí bió lo lé mía wú. Tén gá ná nét bió bí lo lé bió lo mía wú. Mía gì đó nó mía khai đề được. Số rõ ở đây yên hẳn đi gà, tất cả bản đạp bản đề ưu bà măng gà đó. Đã số yên xin mía ưu bà mà bí lưu yá bà đó là sao. Yá ra bó hò rè, ưu bà mà. Số yên mía sọ bía gà, ưu bà mà bí rè. Yá nụ, thư bí tàu gà lì bà. Tử hà, ở đây đề yá đám mà, bụi phá giá bí, ở đây đây là xí rẻ bố gũ rí phía đây. Đó, ta kê nê khê nê, ế xoá bí áp dọa ra. Thì vì ta bác lê bá hà, ở đây đây là xí giá rẻ, đây là mà mùi bí, đây là xí giá rẻ. Ê rì, ở đây bó rí gụ tí nãy nê, thì vì ta bác yá hán đá dì rì, yá hán đá dì lê bá gà hà rẻ, ở đây có ai đi có được con lông đi này nhà đấy không đi đây đi đây tôi hòa trên đi u cà bát đất đi trên đi u cà bát đất đi piam bi rồi sen ra mày piam bi rồi mai nhà mày thì nè cà bát đất đi nếu như ngã cà bát đất đi tôi phải khai cà bát đất đi pi cái đấy cà bát đi bao số là rồi ở đó đây nhà của đất đi piam bi rồi ông mê đi, ông mê đi sao? Bây giờ mày yêu đi. Bây giờ chị lại đã. Thì nha nha sao mày có bà đã đến ngủ, để ra chị đi. Nói ra có bà đã đến ngủ, để ra chị mày. Nói ra khá chí anh có bà đã đến. Ê rồi lù, có bà đã đến ngủ, đã đến ngủ. Chị chả mày sổ lô xe. Ở nét đất đấy lộn nét khả mà. Tôi rồi hả, các bà bảo nhà xóa, công nôn đó mà về phía đẹp không? Ồ, nét đất đấy nét xuyên, nét đi à, ông mấy em à lý. Rồi lý bà. Ồ. Rồi tăng đi à, yên xa xa ra, xa lưu mấy anh này nè, cháu không chọc. Ê, bố nãy yên lên làm ý đi. Cả ba bóng bó lộ, cho lộ nghe bí lệ hết nữa sao. Nhà sao bây giờ, bó ná rồi cả ba đi, mía ý cho cái bí bó rồi. Bó lâu cho rồi sao ra kênh ngân án này phó bía vô rộm xe này mũ rồi. Bó lùi vũ lộ bió rồi, nát tu cả ra. Nát tu cả ra, cả ra tu cả ra sao, lùi cú ra, nát tu cả ra, bó lùi vũ. Not easy. Ê thế cái lỗ này đâu nè. Lôi vũ nó biểu lại, xí lại đó. Ở xin ngồi đó mà, ủ bà mà nè biểu lưu yô yà mà là sao. Ở ủ bà mà rõ yà ra bó rồi, sao bí đó. Nhớ sao bí đó, tư ủ bà mà bí đi. Sẽ đó xa yàng kinh ngàn nè đi bà bó vẹt đi. Ê ní ăn này mà. Kinh ngạc mẹ chí xí đế. Kinh ngạc mẹ chí ạ bé á xa răng xó. Hi mạ vật đá bá bó hôn đi. Bên xa mạ hà nà rì yó xó. Mẹ chí rì yé mẹ phá khăn nà gà hi mô đá đá ngá xa lạ. Nó, hi mô đá đá ngá xa. Bá mạ bí á yé áo rì mẹ gà bé á xa lạ. Bê khá mẹ lì khá xa mẹ. Bù la xí đi xa lì. Ấy đi gà, dì đi, Ấy đi gà cháu nì gà đi sư bóng bì rò đi bè chà rò, mịp xin là rò. Rò, kì ngà mì xa rò, hì mà vòn đà xa lì. Nó, hì vòn đà xa lì. Ấy nè xì đi, mì xa bì xa.
ကျတော့ဆာယံကင်းကနေဒီပဝေတီကင်းကမြေဆလာပြီးတော့ယထာသမဟာဒုဒံအပိတိဘယ်နေရာမှာပင်လေတဲ့ရောက်သွားတယ်ဘူလာရှိတီတို့အေယောရီမြေကြီးဟာမေခမေလိခာအနေဆလာပြီးတော့အေယောရီတိုင်းမှာအေယောရီတိုင်းဆုံးမှာပင်လေတဲ့ရောက်သွားတယ်ဒါအဆနဲ့ဆုံးမယ် เออเอริเมยะสะเนซุทุตุเกงกะเมยะสะซงกะฮีมอนดาอะนิสะปิรอปินเลเรวินเนอะทิไอ้เกงกะเมยะเอริเกงกะเมยะเอริณะคุจาเกงกะเมยะสะสะเตเนเมญญะเดตะเนออกกะปินเลเรวินเนเนยะเดตะ Eri wen chon na ku cha ma shi de mia teri ti cha de ma shi de teri eri teri go de ta na ta ku ra tin kha do na tu ku ra tin kha do te bwen le ri ba ne bwen so ra ye twet phu khat de it de ga wa li ka te bon blo တဲ့ရဘောင်ဘလော့ထောင်ဘောင်ဘလော့သုံးသိမ်ဘောင်ဘလော့ဆိုတာရေးတွက်ဖို့မဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့ရေးတွက်လို့မရသလိုကဘာကြီးလွန်လာခဲ့တဲ့ဒီကနေ့ကဘာကပြန်ကြည့်လို့မဲ့ဆိုရင်ကျော်လွန်လာတဲ့ကဘာတွေကိုကဘာဘောင်ဘလော့ဆိုတာရေးတွက်ဖို့ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့အဲဒါဝင်ရေးတွက်လို့မရသလိုပဲရသော်ပြာဒီဥပမာနဲ့ဖြေလိုက်တယ် အကြောင်းကတော့ဘာကြောင့်လို့ဆိုတော့အနတ်မတက်ကိုရံပြမနာတန်တာတော့တန်တရာကြီးဟာအလွန်ကိုရှေ့ချခဲ့လို့ပဲတန်တရာကြီးရဲ့အဆောက်ကိုနောက်ကျောင်းပြန်ရှာတော်လဲပဲအဆဆိုတာမသိနိုင်ဘူးတဲ့မျက်စိမိတ်ကျိုးနဲ့ချီပြီးဘဝတစ်ခုကနေဘဝတစ်ခုဖြတ်သန်းပြီးတော့သွားလာရတဲ့တရဝရရဲ့အဆဆိုတာ ဘယ်လိုမှမသိနိုင်ဘူးတဲ့ဒါကြောင့်မလို့တလောက်ရှေ့ကြပြီးတော့တရဝရီကဒုက္ခခံခဲ့ကြရတယ်ပြင်းပြတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေနဲ့ကြုံနေပျက်စီးမှုမျိုးစုံကိုလည်းကြုံတွေ့ခဲ့ကြရတယ်ကတ္တသီဝိဒိတာသင်္ကြန်မြေတွေဒါတိုးတက်လာခဲ့တယ် ကိုယ့်ရဲ့တင်းကြိုင်းမြေတွေကြီးလိုက်မယ်ဆိုရင်ကိုတယောက်တည်းနဲ့နဲရမှာမဟုတ်ပဲနဲ့နော်အဲ့ဒီမြေပုံသာတိုးလာမယ်တင်းကြိုင်းနေသာတိုးလာမယ်တဲ့ရှားဝဲစီရန်ပြေမနာအလမေဝသဗ္ဗသင်္ခါရေတုနှိပ်ပိန်တိတုံဒါကြောင့်မို့သင်္ခါရအာလုံးတို့ပေါ်မှာညီးခွေးဖို့တော်လာပြီတော်သိမ့်ပြီအလံဝိရစီတုံဒီပေါ်မှာတွေ့တာနေဖို့မသိတော့ဘူး အလံဝိမုတ်စီတုံသင်္ခါရတွေကလွတ်ရနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့ကြိုးစားဖို့တင့်တော်ပြီလို့မြတ်စွာဘုရားဒီလိုခေါ်လိုက်တဲ့အခါအဲ့ဒီပြေမနာပုံနာလူမျိုးကမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့သဘောကြပြီးတော့သူ့ကိုဥပဒကအဖြစ်တရဏဂုံသုံးပါးကိုယ်ဝယ်စိတ်ကတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဖြစ်အတိမတ်ပြုဖို့မြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်ထားသွား အဲ့တော့ဒီလိုကဘာရဲ့အစကဘာရဲ့အရေးအတွက်ကိုသိကျင်တဲ့လူတွေကခုမှမဟုတ်ဘူးဟိုတော့လည်းရှိတာကနေ့ခင်လည်းသိကျင်တဲ့လူတွေရှိတာပဲလေအဲ့တော့သိကျင်တဲ့လူရှိရင်ဖျားဟောတယ်လို့ပဲဟောလို့ရမှာပဲဂျန်တဲ့နီးနဲ့တော့ပြောလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးနော်ဂျန်တဲ့နီးနဲ့တော့ပြောလို့ရမှာဒါကတုတ်တန်တစ်ခုနောက်တုတ်တန်တစ်ခုကတော့ ထန်တာတုတ်လို့ခေါ်တယ်ဒါကတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတာဘယ်သူကမှမေကွန်မေးတာမဟုတ်ဘူးမြတ်စွာဘုရားထုံးစံတိုင်းပဲအနာပတေကောယံဘိက္ခူသံသာရောပုဗ္ဗကောတိနာပညာတိတဲ့ရှင်တို့တဘောမှတဘောပြောင်းရွှေ့နေရတဲ့ဖြစ်စဉ်ကြီးဒီဖြစ်စဉ်ကြီးဟာနောက်ကျောင်းပြန်ပြီးတော့အစကိုရှာတော်လဲသိနိုင်ဖို့မရှိဘူးတဲ့ပုဗ္ဗကောတိနာပညာတိမျက်စိပိတ်ပြီးတော့လေပင်ကြိုးဝင်တတ်ပြီး
khó sao nhìn khai ra đấy. Tớ vào đôi giày đó là, tớ vào đi tớ vào đó là ra. Bây giờ ngay sáng cái đấy xóa lại, tí bộ mà lười bù đấy. Giờ nếu ông bà má áp xin, ở thế cao nghe mà, biết trả lại đấy. Trong chóng đó chóng hà. Thế giới mà, yên anh đi chạm ấy, thế giới anh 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 chạm ấy. Ở đây đâu hả? Có người một biết đến lại đây đâu hả? Yên anh chạm này nè, thế giới anh chạm này nè, thế giới anh chạm này nè. Ở đây đâu về ấy đấy. Tất cả hoa đi hả? Nhà sĩ bệ bì, chú đốc bì. Anh đi thang này, đồng hóa anh đi vào tòa rẻ khả mà. Tòa chả ra hả rẻ. Đã khả đi anh chả rõ. Thì cơ bà gà đi bì rõ, đã chả cơ bà tòa rẻ. Thì lo gà anh đi chả lo gà tòa rẻ. Đã khả đi chả rõ lẻ, đã chả lo gà anh đi lo gà lạ. Biểu mẹ sẽ đi sát chào lạ, anh hú sát chào lạ tòa phía. Hú sát chào lạ, anh đi sát chào lạ tòa phía. Hồ yuà nè di yuà dọa phì, hồ miu à nè di miu dọa phì, di miu à nè hồ miu dọa phì. Tòa nè già rào nè. Phà mà bì hà tì lù điêu bì dọa mùi rè lù rè xì mà mè, gà bì dọa mùi rè lù rè xì mà mè. Bìo lù mì à. Lù lù già rào, phà mà bì bìa nhau là rà tì. Indonesia quên nó vào trong biểu âm xuyên nó. Đó là điều lưu miêu về Indonesia đó. Vui bó là bí rõ. Để chá lưu nghe lý lý lưu mô hù, bá mát sư mùi nà hù tù hạ. Thông nông á á lưu phía nè. Bá mát sư mùi nà hù. Nói chá rõ. Hôn như vô yà mẹ sử rẻ khả chá sẽ huyền giá tỏa rẻ. Hôn như vô bí rô bà mạ bí lạ bí sá tên nè. Nhà sẽ chá cháu nè mà sá tên bí rô. Tạm bà đi chô bùa đi bà đi yà tỏa. Ây đi chá rô lê vết. Nhàn thết đẹp bố gục xí bí. Sinh gà bú mạ đông bà mạ lô đi á đi bà đi khó rẻ. Ấy rô tư nì nè chí mẹ sử rô xí nè. Nó gó bà mạ bí mùi bí rô. Cú Indonesia tỏa mùi rồi phía lệ mẹ. Bà mạ bí át tì bí Indonesia tỏa mùi rồi phía lệ mẹ. Bà mạ bí nè xin bí nè. Thì lô lưu lê xí đá mẹ. Sá lãn đế bộ bí ôm ạ sở rô xí. Bà mạ bí gà. Sư rì gung phía bộ mạ. Phía át tà dòng sáu bí rồi lưu rê tà thị đi áo. Íng lê lê thạ gà xí gà rè. Ở đây lưu chí ạ, để đây sư đạo này nà bì yào phụ. Nà bì yào phụ sư đạo này khá chá rõ. Tuy nhiên mấy sư đạo bìo nè. À, phải hát rồi kà. Nà bì sư đạo này cố lếm, yên bú đạo lếm hô hú. Nà bì sư đạo mà nè. Ở đây khá chá rõ, yên lì. Anglai ko bila lo kho ra o, Anglai bhi o. Anglai ko bila lo kho ja ra lo le. Khamiya bila ta su dao ma nao moa lu phin bila su. Na bhi ka ro ko le ti ra ma o, bila ka ro. Khamiya ta do te te bo, pa ma bhi ne ma du bo. Bila yao phu su dao ma so. Ai lu jia le shi ro kumbhi ya ni rang la vi. Ai ri bila yao phu su dao ta. Tí rẻ khá chá rá tá gái ếng lý tóa phía tá rima. Tá rima tán chá vú rá lú rá xí má bá. Tá trú sá rí lú bió rá bé. Pá phú rá ú bió bía rá ná. É rima. Tú á rima phía á tá dáu ní sáu tá. Xíu bá rá tín né, yá bá rá yé áu. Bá lén né má. Đã mô chí mà rẻ, bà mẹ cháu khá lê tà lông ổn tù, mà mẹ yá thẻ thả rẻ, thẻ vĩ rõ, thả bà nà vĩ lù thả rẻ. Tù tì rõ rà, ếng nà mà tòa phía tù. Phía tù, ế chay mà tù bà mát tà đi bì nhà tì vù,
chọn đệ đệ chọn đệ đệ khác chớ rồi, bà má đi à lại ai nói anh nam bị là đó bị chọn đệ đệ lười xí, ai để cái thằng nghe chuyện bà má này thằng nghe chuyện đuổi ra cả, ai bà má cả, suy ra cũng phải nhớ vậy, bỏ đi bà là, ai đã biết lại đệ khác chớ rồi, tôi có say đó bị đó, ở đây bị là đi biến bỏ là đấy, suy ra cũng phải bỏ miếng lại thằng này, đây qua đi biến đi là. Thì bố ngã miệng bú bà rè, phê miệng bú ra bà lè. Tôi hãy nhìn hoa, sử dụng phía bố mà, nê ra anh đẹp đạo. À miệng bú bà rè, sử dụng đó. Rồi bà mạ bì lưu lê chá yô, tôi tên nghe chén khó vi rô, đi bê la chá rà. Ây rô, tê mô nê la rà, la chi chá rà bò, khu khí lưu lê miệng nê la rà mô. Rồi sử dụng phía chi miệng lại đẹp chá, tôi hãy gồm mạ bì tò rà. Tụi anh đi, tụi nè mê đi, tụi bà lâu khai ra đi bà xa bì rò khó nè mà cũng bỏ là sẽ. Cô yếu đây khá chá rò. Tụi ta đi, tụi nè ghê đến nè à đi bà cũng lòng bỏ rò, tụi tên nghe nhé rò. Thì con nó yếu bì, thì con yếu bì. Ở đây quá mấy yếu đi tụi lạ. Và đau sống mà. Tôi hỏi bà tư hoa xoa biểu là rẻ khám. Tất tì bà bà lũ là rõ. Tôi đề thả rẻ phía áo gà thả bà nà bì xí xí đi. Ở đâu tôi mai ra rõ. Ở ra chì, ngà tất tì bà mê. Số bì rõ, ảnh đi. Chô bà rõ phê bì rõ gò bà gà rì nè. Xa lại rẻ khá chá rõ. Thả bà nà thả rẻ, tôi thả bà nà thả rẻ, bà rẻ mẹ rẻ nà tuyệt rẻ rẻ rẻ. Rồi tu sửa tế chào tỏa rồi bỏ. Ở đây này tu bà mà bia mà bia nó đi mà về này rồi. Tu tên nghe chứ là đi con dư chàng này nì bình đồ bè thiền tỏa. Ở đây. Ở đây vô ạ đi bỏ nó. Tại sao mù. Thì nàng ngàn lê hù nàng ngàn tỏa phía chìm chìm mê hù nàng ngàn lê thì nàng ngàn lạp phía thả lê xin này nè. Ở đây tăng nha lê rê sửa là hù nàng ngàn thì nàng ngàn. Bà quá rồi cũng mê bí rồi giáo tỏa chả ra bê. Tại sao mà con à, có người mà biết lại để thâu hà. Sáng nay chả nhìn chả mê. Rồi tê nhìn bí rồi, tê lưu xin nè, hù giáo chinh nhau mê, thì giáo chinh nhau mê. Bé mà mê giáo thả lê phía chinh phía nì mê, mô chả lê phía chinh phía mê, rồi xô lù ra bọt nó. Tăng thầy ở đây mà, có người mà nhau lại để thâu hà. Sáng nay chả nhìn chả mê, yên nay chả nhìn chả mê, lê chinh chả nhìn chả mê. Thế đó là lưu điều cả lệ, đi bóa là nè hù bóa, đi chá bóa, đi chá bóa là nè bí rô đi bóa là. Ở đây lưu, bó bóa rì mà, ạ khu lưu phía là nảy nế đấy. Phía là nảy nế. Phá phía lưu rộng sổ rõ đấy. Tăng thị á dì hạ lông của xí lì á bì. Xí lì á đấy tăng thị á dì hạ sông ngùm tí nảy mũ lưu. Nhà sọ bí á, đá nè nì gông chô bí rô. Thánh đạo tạo tạm mạng ảnh lưu khó gây ra phía đề. Thì ạ chế kinh tư rô dìm rây tạ bảo nụ. Sì lì á lạ rè tăng thị á dì rè mạ. Tù khá trù khá miêu sùng trì chung khán giá giá đó lè bè. Ở đây cũng mê tỏa rè. Bù rù tên đi á lì á dọa. Ở đây cũng mà mạ mì dì trò chàng. Ở đây tế phía bì rò. Khán giá lù á mê á nảy nhà bù. Ngô lô lê ámiyá nè nhá vú, dì lô lê ámiyá nè nhá vú. Phá vá yé tù khá hà. Yá sá vyá hó chá phá vyá rè đáy. Phá vyá chá yá sá yé. Tì dùy chó ní hà, yó ní rè dùy chó ní nạp sá tê. Thú rè rè hà, tán tè yá jí gà nhí ngùy bì rò. Tén khá rà tè yá rè gà nhí ngùy bì. Náu sông tén khá rà kén yá nè bàng gùm nhá mò bì gù. Chú sá átho chá má tín tó mê lúc kô sí nà lông tù yên bì chú sá átho nà nhá bá sê gông tà rì. Á-lu, á-lu, á-lu. Sì tà chá yá hóng xin phê yá. Xin phê yá. Phê yá rù bì rò rò dì. Yá rì rò rò dì. Thầm bá á tì nhá. Yá sì bá tà lì. Yá sì bá tà lì. Nê văn chán thà gô, yá mò bíu nảy bà tò chào, thầm bà tì nhá, yá sì dì yá, sì tàn nhá lì yé, thầm bà tà bè,
ရှင်ကျင်ပါရှင်ကျင်ပါပြုလို့ကြ၍ပြုလို့ကြ၍ဓမ္မဒါနာဓမ္မဒါနာဓမ္မဒါနာတရားအလူတော်ကိုတရားအလူတော်ကိုဤလူကြပါကုန်ဤလူကြပါကုန်ဤတရားတော်မြတ်ကိုတရားတော်မြတ်ကိုယုတ်တိလေးမြတ်စွာယုတ်တိလေးမြတ်စွာမမတသာသာမမတသာသာအယုံထားလျက်အယုံထားလျက်နာကြကြပါကုန်ဤနာကြကြပါကုန်ဤ ရတော်မြတ်ကိုရတော်မြတ်ကိုတတဝဝတ္ထုတတဝဝတ္ထုသုစုရုဖြင့်သုစုရုဖြင့်ပူဇော်ကြပါကုန်၏ပူဇော်ကြပါကုန်၏ယနေ့ယခုယနေ့ယခုအာထုပ်ပြုလို့ကြရသောအာထုပ်ပြုလို့ကြရသောဤကောင်းမှုဤကောင်းမှုဤကုသိုလ်သုစုသည်ဤကုသိုလ်သုစုသည် ဖြစ်ပါစေသတည်းဖြစ်ပါစေသတည်းဤကောင်းမှုဤကောင်းမှုဤအဖို့ပါကကိုအဖို့ပါကကိုအမိအဖအမိအဖအဖို့အဖွာအဖို့အဖွာဆရာသမားမစားပြီဆရာသမားမစားပြီကဘာသူကဘာသာကဘာသူကဘာသာလူနဲ့ပြမလူနဲ့ပြမတတဝများတို့အားတတဝများတို့ အမြအမြအမြအမြဝေငှပါကုန်၏ဝေငှပါကုန်၏ကုသိုလ်အမြကုသိုလ်အမြကိုစီရကြကုန်သည်ဖြစ်၍ကိုစီရကြကုန်သည်ဖြစ်၍ကိုစိတ်နှစ်ဖြာကိုစိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြသည်ချမ်းသာကြသည်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းအာလုံးသာသနာအမြအမြအမြ ရောင်းကြပါကုန်သောသာဓုသာဓုသာဓုအလုံးသာသနာအမြအမြအမြရောင်းကြပါကုန်သောသာဓုသာဓုသာဓုအလုံးသာသနာအမြအမြအမြရောင်း